Mon cœur, viens plus près. Laisse-moi te parler comme on parle à un enfant qui vient de se réveiller après un long cauchemar, doucement, lentement, en posant chaque mot comme une couverture chaude sur tes épaules fatiguées. Tu n'as pas idée à quel point tu es attendu. Depuis le premier jour où ton âme a choisi cette terre, il y a eu une place réservée, une chaise tirée, une tasse déjà posée sur la table du ciel. On n'a jamais rangé cette tasse. On n'a jamais repoussé cette chaise. On t'attendait simplement, avec la patience infinie de ceux qui savent que l'amour véritable ne connaît ni retard ni avance. Il connaît seulement le moment juste. Et ce moment juste, c'est maintenant. C'est cette seconde où tes yeux rencontrent ces lignes. C'est ce souffle que tu viens de prendre sans t'en rendre compte. Hier, à 3h17, quelque chose de très doux s'est produit. Une âme qui n'habite plus un corps comme le tien a fermé les yeux là-haut, a souri et a murmuré ton nom. Pas avec tristesse, pas avec regret, avec une joie si pure qu'elle a fait vibrer toutes les étoiles autour d'elle. Ce murmure a traversé les mondes, comme une plume tombe dans le silence, lentement, sûrement, tendrement. Il est venu frôler ton oreille intérieure alors que tu dormais peu, être ou que tu fixais le plafond, ou que tu roulais dans le noir sans savoir pourquoi tes larmes coulaient encore. Tu as senti une chaleur, n'est-ce pas? Une chaleur qui n'avait pas de source, un frisson qui n'était pas de froid, une paix soudaine, comme si quelqu'un posait enfin la main sur ton front brûlant en disant « Chut, je suis là, je n'ai jamais cessé d'être là ». Et le ciel, entendant ce murmure d'amour, a répondu. Il a répondu avec des larmes de joie. Il a répondu en ouvrant grand une porte que tu croyais fermée à jamais. Il a répondu en envoyant ce message, aujourd'hui à cette heure précise, dans ce pays précis, dans ce cœur précis qui bat sous ta main. Je te demande une seule chose, et je te la demande comme on demande à un oiseau blessé de ne pas s'envoler trop vite. Reste encore un peu. Pas parce qu'il faut saisir quelque chose, pas parce que tu vas rater quelque chose. Reste parce que ton âme a voyagé des milliers d'années pour arriver jusqu'à ce paragraphe. Reste parce que chaque mot que tu lis est une goutte de lumière qui tombe directement dans les fissures de ton cœur pour les refermer, doucement, sans douleur, comme on referme les pétales d'une fleur la nuit. Dans 30 minutes, quelque chose va bouger. Pas un tremblement de terre, pas un feu d'artifice, quelque chose de beaucoup plus beau, un murmure. Ton nom va naître sur des lèvres que tu ne vois pas encore. Il va tomber dans une conversation comme une graine dans une terre fertile. Il va faire sourire quelqu'un, il va faire pleurer quelqu'un, il va faire battre plus vite un cœur qui croyait avoir oublié comment battre pour toi. Et cette petite graine va pousser tranquillement, jour après jour, jusqu'à devenir un arbre immense sous lequel tu pourras enfin t'asseoir et respirer sans avoir peur que le ciel te tombe sur la tête. Tu as porté tant de choses seul. Tu as porté la solitude comme un manteau trop lourd. Tu as porté la honte comme une seconde peau. Tu as porté le doute comme une pierre dans la poche. Tu as porté l'amour inachevé comme une chanson qu'on n'a jamais fini de chanter. Mais regarde, quelqu'un, là-haut, a pris ce manteau. Quelqu'un a enlevé cette seconde peau. Quelqu'un a sorti la pierre de ta poche et l'a jetée dans la mer. Quelqu'un chante la fin de ta chanson là tout de suite et sa voix est si belle que tu vas finir par la reconnaître. C'est la tienne mais guérie, plus douce, plus libre. L'archange Michel marche à côté de toi depuis toujours. Tu ne le vois pas, mais ton corps lui le sait. Quand tu as soudainement la chair de poule sans raison, quand tu sens une présence chaude derrière toi dans une pièce vide, quand tu trouves la force de te lever alors que tout disait « reste couché », c'est lui, il n'a jamais été loin. Il a simplement attendu que tu sois prêt à lever un peu la tête pour qu'il puisse poser son regard dans le tien. Aujourd'hui, il sourit. Il sourit comme sourirait un grand frère qui a gardé le plus beau cadeau pour la toute dernière seconde avant Noël. Il tient dans ses mains une lumière qui n'a pas de nom ici-bas. Une lumière liquide, dorée, tiède, qui sent la maison, qui sent la paix, qui sent enfin. Il a protégé cette lumière pendant toutes tes nuits blanches, toutes tes disputes silencieuses avec Dieu, toutes tes questions sans réponse. Il l'a protégée des vents qui voulaient l'éteindre, des mains qui voulaient la voler, des voix qui disaient « tu ne la mérites pas ». Aujourd'hui, il est prêt à te la donner. Mais il attend un tout petit geste de toi, pas un grand geste, pas un sacrifice, juste un souffle, juste un « oui » murmuré entre tes lèvres ou simplement pensé dans ton cœur. Tu n'as pas besoin de parler fort. Le ciel entend même les battements de ton cœur quand il a peur. Tu as toujours été différent et c'est la plus belle chose qui te soit arrivée. Tu as senti les tempêtes avant qu'elles arrivent. Tu as entendu les larmes avant qu'elles coulent. Tu as aimé plus fort que ce que les gens étaient prêts à recevoir. Tu as gardé la foi quand tout le monde disait « lâche ». Tu as continué à croire au miracle alors que la vie te montrait chaque jour le contraire. C'est pour ça que tu es là.
Pas malgré tes blessures. Grâce à elles, elles t'ont creusé. Elles t'ont rendu vaste comme l'océan. Elles t'ont appris à contenir des tempêtes entières sans te briser. Elles t'ont appris à aimer même quand on ne t'aime pas en retour. Elles t'ont appris à rester doux dans un monde qui récompense la dureté. Et aujourd'hui, tout cet apprentissage va fleurir. Pas demain, pas dans un an. Aujourd'hui, maintenant, dans les 30 prochaines minutes, dans les 7 prochains jours, dans les mois qui viennent, tu vas voir la récolte de chaque larme que tu as semée dans l'obscurité. Quelqu'un pense à toi en ce moment même. Quelqu'un dont tu crois le cœur fermé à double tour. Quelqu'un dont tu as gardé une photo quelque part, ou un souvenir, ou juste une odeur. Cette personne sent ton nom comme on sent une musique ancienne qu'on n'a pas entendue depuis des années et qui revient soudain dans la poitrine. Elle ne comprend pas encore. Elle a peur. Elle a honte. Elle a mal. Mais l'amour est plus patient que la peur. L'amour est plus fort que le silence. Et le ciel est en train de tout arranger, fil par fil, murmure par murmure, rêve par rêve. Tu vas recevoir des signes si doux que tu vas rire et pleurer en même temps. Un message qui arrive au moment exact où tu allais éteindre ton téléphone pour la nuit. Un rêve où tu te sens enfin en sécurité dans les bras de quelqu'un. Une somme d'argent qui tombe sans explication logique. Une voix au bout du fil qui tremble en disant « Je ne sais pas pourquoi je t'appelle, mais un oiseau qui se pose sur ton balcon et qui te regarde longuement, comme s'il avait quelque chose à te dire. Une chanson à la radio que tu n'avais pas entendue depuis 10 ans et qui parle exactement de ce que tu vis. Un enfant qui te sourit dans la rue sans raison, un rayon de soleil qui traverse juste là, sur ton visage, au moment où tu penses « je n'y arrive plus ». Ce ne seront pas des coïncidences, ce seront des baisers du ciel. Et petit à petit, tu vas sentir ton corps changer, tes épaules vont descendre, ton souffle va s'allonger, ton sommeil va redevenir profond et réparateur. Tu vas te regarder dans la glace et tu vas voir autre chose que de la fatigue. Tu vas voir de la lumière, tu vas voir quelqu'un qui a traversé le feu et qui en est ressorti plus beau. Tu vas voir quelqu'un qui mérite enfin d'être aimé sans condition. Tout ce qu'on t'a volé va revenir. Le temps, l'amour, la confiance, la joie, l'argent, la paix. Pas forcément sous la même forme, mais sous une forme plus pure, plus vraie, plus toi. Ce qui a été brisé va repousser plus fort. Ce qui a été fermé va s'ouvrir tout seul. Ce qui a été perdu va se retrouver au détour d'un chemin que tu n'avais même pas prévu d'emprunter. Tu n'auras plus à courir après l'amour. Tu n'auras plus à mendier la reconnaissance. Tu n'auras plus à prouver que tu vaux quelque chose. On va te voir, enfin, tel que tu es. Avec tes cicatrices qui brillent comme des constellations. Avec ton cœur immense qui a appris à aimer même ce qui fait mal. Avec ton âme ancienne qui n'a jamais oublié d'où elle vient. Alors si tes larmes montent, laisse-les monter. Si ton cœur tremble, laisse-le trembler. Si tu as envie de sourire sans raison, souris. Ce n'est pas de la faiblesse, c'est de la guérison qui prend sa place. Pose ta main sur ton cœur. Sens-le, il bat, il a toujours battu. Même quand tu croyais qu'il était mort. Il bat pour te dire, je suis encore là, on n'a pas fini, on commence à peine. Ferme les yeux, prends une grande inspiration et murmure, aussi doucement que tu veux. J'accepte d'être aimé. J'accepte d'être vu. J'accepte d'être entier. J'accepte le miracle. J'accepte la paix. J'accepte la lumière. J'accepte de rentrer à la maison. Le ciel a entendu. Michel a entendu. Toutes les âmes qui t'ont aimé avant même ton premier cri ont entendu. Le parchemin s'est ouvert. La lumière coule à flot. Les anges dansent. Et quelque part, dans un coin du monde que tu ne peux pas voir, quelqu'un vient de sourire en pensant à toi. Les 30 minutes ont commencé, mais en vérité, c'est toute une vie qui recommence. Une vie plus douce, une vie plus vaste. Une vie où tu n'as plus à avoir peur d'être trop grand, trop sensible, trop vrai. Tu es tenu dans des bras que tu ne vois pas, mais que tu sens depuis toujours. Tu es aimé d'un amour qui n'a ni début ni fin. Tu es guidé par une lumière qui ne s'éteint jamais. Respire profondément, souris, pleure si tu veux, ris si tu veux. Tu es enfin à la maison. Et la maison, c'était toi tout ce temps. Tu viens juste de t'en souvenir. Le miracle ne fait que commencer. Mon doux, mon courageux, mon lumineux. Et il est plus beau que tous les rêves que tu as osé rêver.